Re ul lardeng. Dañset an deng ma gwet gober a fall. Ma lardeng eo pezh bonheur te jamais eo d'un hospital. Tout al livioù zo mat, met ru eo an tad. An dra zo gwir evit bep seurt treo d'ar vuhez, kar ru e liv ar gwad, evel-just. Pezh zo e vank ar gwad a-wechoù, ha se zo kaoz vez broudet an dud da reiñ o bannac'h bihan. Met peseurt mod vez graet en gwirionez ha da betra servijañ tout al litradoù a vez serret? Setu pezh vo gwelet 'ba pewar munut en Breizh. Amañ omp 'ba ospital an Oriant, en ul lec'h anvet Ti ar Roadennoù. Lec'h zo moian d'an den dont forzh pegoulz gant ma vez tapet un emgav. Digor eo an ti-mañ bemdez rak bras-bras eo an ezhommoù evit ar re glañv petamant an dud gloazet. Seurt tier n'eus ket kalz dionte 'ba Breizh. Se zo kaoz 'vez aozet dastumadegoù lec'hel gant an EFS a sikour kevredigezhioù. Domp da welet unan. Robert, lâret din peseurt kondisionoù a zo evit reiñ gwad. Madoc a wit trevevle, majeur. Bedak digvle ha treviden achi on di chen vinekvle ha treviden. Madoc pouezañ 50 kilo. Madoc a voe o yec'hed mat, petra lâret deoc'h. Madoc da welet un dentist pe tatouage, piercing, faot ket denet. Dentist vo d'ober touez o seul. Un piercing hag un tatouage vo d'ober touez tri miz, em soñj. An dud ma dehet jemir an emgav get Internet etre deverantir ha veherantir. An amzer dweral pep unan wetet d'an traoù-sen, an dud re pep doue amzer, ha yoc'h-tud e gortoz, ha re chouet e gortoz, e hent an gêr. Promen etre arri be palez Pondi hag un ner e sorti bo prest an traoù, ben un antreer trehart. Aller pot kafe, bara get jambon, get pâté, voilà, avec a ner en-dro. Général, e 50 vlez meneg, veze rendu en ru dezhe, mais veze Un ru vez ket ret. Peseurt ezhommoù a pegement a zo em pe afer? E Breizh, Gila p'en deus etre wekant ha arkant lodenn goed bemdez. Hag ul lodenn zo litrad? Ah, pas. Ul lodenn zo un hanter litrad. Un hanter bihan a litrad. Hag e vro Frañs, 10,000 a lodenn goed bemdez. Petra vez graet gant ar gwad-se neuze? Un gwad a vez ret d'un ospital avec secours ar re klañv, re depet un accident. Ha proman dichech hag hag un gwad dichech sérum. Hag sérum servij avec ober medikamantoù. Avec yesad rezoù klañv get le cancer surtout. Hag un gwad zo mat dran daou di ha 40. Ha peder re a gwad a vez renk da dud klañv dichechañ un plasma hag un gwad-se. Avec gober justement la de chant, avec gober medikamantoù nevez. Ha bep pegeit vez gwelet 'ba Pondi neuze? Mador kaouit arz-eeun etre da collecte quoi. On den. Un el rein e goed c'hwec'h vlez e amble hag ur vouezh pervlez. Ha piv eo an dud a da beket amañ neuze? Setu traval a tud yaouank. Mais plijadur nest de chant met jollet tud hag doue dik vle a trevijen. Dud de chet papat fidèle. Diraok gwad di vle treve, et puis aller et puis revient il y a de labour, il y a Dipter du emble, ni a de gla revient de skolaj vras hag zo e Pondi. Quand on tabit autocar bihan, ha marve me desenour hag un klant vedou, de dislegañ un tud viank raok gwad e skol. Drouk a ra pa vez tet tapet gwall, nann? Faot ket kont hag un drouk. Un di me veze klan en ospital. Vo teu goll un neud ganeomp ma pe drouk, ma pe drouk, ma po gober ha gwell pe treural, vo pitchet o tifredañ. Voilà. Po ket choaz, ya, ya. Ri ul lardeng. Dans ket an deng ma gwet gober a fall. Me lâr dezhe, evit pezh boneur, 'teus james aet d'an ospital. An Thierry, mont a ra mat? Ya, mat oa. Drouk bet. Ra ket poan? Ya. Nann. Pegeit amzer? Afer zo 5 minut, 10 minut? Dek. Dek minut. Ya, ya dek minut. Ha te teus droed da reiñ gwad? Dek, dek ha 60. Dek ha 60. Amzer zo c'hoazh. Dek minut. Tranquille ha brav. Ar gwad dastumet en Breizh a vez kaset da Angers, lec'h ma vez amprouet, a-raok bezañ retornet da Raon, ur c'hortoz bezañ dasparzhet. Ba Breizh a vez aozet ouzhpenn 2000 dastumadeg bep bloaz, e-barzh pevar c'hant kumun bennaket. Chom a ra stabil an niver a roerien war vro, met memes tra zo bern labour evit lakaat ar re yaouank ba'r jeu. Hag evit reiñ ar skouer vat, gwelloc'h eo un oberer evit kant lavarer, miz o vont o reiñ o gwad ivez, edon, kenavo!